Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallallahu ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah di siang hari ini kita lagi di suasana air terjun Bajuin yang kita lihat di belakang ini. Kita dari tempat wisata ini dari kota Kabupaten Tanah Laut menuju desa Sungai Bakar. Di Kecamatan Bajuin ini jaraknya sekitar 9 kilo yang dapat ditempuh dengan transportasi sendiri atau umum sekitaran 20 menit untuk menuju tempat wisata ini. Di tempat wisata ini banyak fasilitasnya, ada musola, ada kamar mandi, ada toilet, dan ada juga tempat jajanan untuk warung-warung makan. Dan di sini juga kita ada juga untuk menuju puncak air terjun. Ke air terjunnya ada ojek untuk menaiki kalau ingin berojek, dan bisa juga menggunakan jalan kaki. Kalau jalan kaki kita naik sekitar 40 menit, kalau menggunakan ojek sekitar 10 menit. Kalau untuk masuk di wisata ini bayarnya 5.000, dan untuk berojek naik cukup 10.000, itu bisa naik dan turun. Dan di sini kita akan merasakan kepuasan setelah melepas penatnya kegiatan kita sehari-hari di waktu kita bekerja. Oke, dan jangan lupa untuk wisata di air terjun Bajuin di new normal COVID-19 ini di tahun 2020. Harap untuk pengunjung menggunakan 4M, yaitu mencuci tangan, menggunakan masker, menjaga jarak, dan jangan bergerombolan agar kita terhindar dari COVID dan kita di tempat wisata nyaman, aman. Oke, terima kasih dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada patung,